Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah, wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah, la haula wa la quwwata illa billah. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Sadaqallahul azim. Hadirin wal hadirat sidang jamaah subuh yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah, sipato ripatarakka tanra sukkurukeng marajata masse ri sesena Puang Allah Ta'ala. Karena pada kesempatan yang penuh berkah, di subuh yang penuh berkah ini, to pada engka mupa nawereng Puang Allah Ta'ala disingeng kesempatan, terutama nikmat iman, gangkana to pada engka maneng papole kewajibatta, iyanaritu sempajang subuh secara berjamaah. Salawat dan salam kita curahkan kepada junjungan kita Nabiullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Nabi nasserie pammase nennia asalamakeng. Hadirin wal hadirat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Sewa wettu Nabitta sallallahu alaihi wasallam nobbi madeceng-decengi sahabatna yang bernama Abu Sar Al-Ghifari. Wettunna yolli ro Abu Sar, engkappa sitongenna pappasanna Nabitta. Tapi siddini rampe jolo. Makkedai Nabitta, "Ya Aba Dzarrin, jaddis safinata fa innal bahra amiq." E Abu Dzar, pakessingiwi lopimmu, nasaba iyetu melo iyola tasi maloang na malamung. Hadirin rahmati Allah, kira-kira agaro bettuanna bahasana Nabitta makkeda pakessingi lopimmu nasaba iyetu melo iyola tasi maloang na malamung? Iyagaro Abu Sar pabbalegi ro, nalaya'gi atau pekko? Ternyata rahmati Allah Subhanahu wa taala, setelah diteliti dan dirunu, ternyata iyaro bahasana Nabitta bahasa kiasan. Akkalerapangemmi napodangngi denre sahabatna. Ternyata iyaro Nabitta mabbettuangi makkeda, "Pakessingi lopimmu," bettuanna baca pakessingi agamamu. Nasaba iyatu yasengnge agama, iyanatu lopitta tu kendaraatta, elo le pake lokega, elo ipake mattekkai bombanna lino. Ya. Jadi ero lopi aga naseng Nabitta bettuanna baca pakessingi agamamu, aga tosi naseng Nabitta tasi maloang na malamung, iyanaro akkalarapangenna lino. Iyatu Nabitta nanggai makkeda itu yasengnge lino pada lona tasi, namanya tasi, dena risseng prediksi keadaanna. Engka nengka wettu natenna bombangnge, engka to nengka wettu tiba-tiba menggulung pole russa'e, maraja angingnge pole bara'e. Tidak ada yang tahu. Begitulah keadaan dunia. Nasaba narekko komaitu lino te monro, pasti seperti itu, banyak sekali godaannya. Engka tau wettunna pura massempajang subuh, pura mangkalinga pengajian, we, mateppe ladde. Makessing teppe'na turi makanja paringerranna. Tapi sisenna lo siri jama-jamang linona, nakenna sipengaruh. Engka tau wettunna massempajang mangaribi lettu massempajang issa, makessing makanja teppe'na. Tapi sisenna pura massempajang issa nalosi mabbola rondang, nakenna si doktrin, pengaruh. Ah, seperti itulah keadaannya dunia. Hadiri wal hadirat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Jadi maka Nabitta pakessingi je tu agamamu nasaba iyetu melo lojo la lino. Magi nangka makkoro keadaanna lino, nasaba iyetu isa'na lino duang rupa isa'na. Ada yang terlihat secara kasat mata, pada-padanna nidie manusia, hewan, dan tumbuh-tumbuhan. Engka to ripancajinna Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala yang tak terlihat oleh kasat mata, Siapa itu? Pada-padanna malaika'e mancaji rengetta. Yang kedua yang tak kalah hebatnya, iyanaritu saitan atau iblis laknatullah yang akan selalu menjadi musuh bebuyutan kita, de nengka nalettu napaja nawa-nawana, pekko carana nato terjerumus gangkanna weddikki sirangeng matu ri lalenna ro kepaccallanna Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hadirin rahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karena sesungguhnya iyaro iblis ketika isuro ko Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala sebagaimana yang termaktub dalam Al-Quran surah Al-Baqarah. "Wa idh qulna lil malaikati isjudu li Adama fasajadu illa iblis." Ketika semua penduduk surga pada waktu itu disuruh bersujud kepada Nabi Adam, bukan sujud untuk menyembah, tetapi sujud sebagai bentuk penyambutan penghargaan atas diciptakannya penghuni baru, makhluk baru di dalam surga. Tetapi karena kesombongannya iblis, kesombongannya syaitan pada waktu itu, sempat nabali-bali Puang Allah Ta'ala. Aga napodangi Puang Allah Ta'ala, makkeda, "Puang, iya tapancajika pole ri apie. Iyaro Nabi Adam tapancaji pole ri tanae. Iya api yang selalu menyala-nyala, yang selalu berdiri." Pak, itu api itu. Iko menyala itu pasti berdiri. De'na melo rebba tu, sangadi bolo pi narebba. Begitulah sifatnya api, tuli matojo. Engkau ciptakan aku dari api yang menyala-nyala, sementara Nabi Adam tapancaji pole ri tana sikemmoe, tana sileboe, dari benda yang sangat hina, yang tempatnya berada di bawah, yang selalu diinjak-injak, bahkan ijambangi, koro adanna ro. De tu pale gaga laleng Puang. Api sujud lokko tanae, nasaba mage, lebbi malebbika daripada Nabi Adam. Iyaro wettero iblis syaitangngero salah pahang sitongenna. Mustinna ko to melo madeceng, narekko nakennaki parenta, aja nero sussana parenta ero itangnga, tapi mustinna itangnga, niga je parentaki. Pada mate tu ko pegawai negeri ki. Agi-agi nasurangngi ponggawata. Polopa-polopanni jama maneng. Kelamanna wettutta nakiringa WA, losaki kantoro ko bajai engka cedde melo sampaikan. Siwenni tu dena melo matinro matai. Ipikkirikini sepatu aga melo ipake, lala moga. Istarika manenni bajajue, pura si ipitte, ipitte si. Ipakanjaki wettutta cemme, ipake maneng parfum masoli'e, magai. Apa iyaro molliki punggawa. Meskipun sebenarnya ro matu kabar buruk atau kabar baik, tapi namanya punggawa molliki harus bersiap-siap, polo pappolo manni, musti jamai parentana punggawae. Ko to melo amang. Semestinya makkotoni belise aja nero makkada malebbika daripada Nabi Adam, saya tercipta dari api. Mestinya tidak begitu pertimbangannya. Tapi seandainya melo pakanjaki pahanna ro, makkada Puang Allah Ta'ala je suroka e puanna sininna alangnge. De'na mungkin nasuroka narekko elomi pakatunaka, tapi lette pahanna, namanya juga syaitan. Gangkanna pada waktu itu semua bersujud kepada Nabi Adam sebagai sujud penghormatan. Tetapi apa yang terjadi? Sangadinna illa iblis, sangadinna setangnge bawa de'na sujud. Nah, pole ko toniro, mulai dari itu dikeluarkanlah dari surganya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Gangkanna sebelum keluar dari surganya Allah, sempat setangnge memproklamirkan diri, mengeluarkan sumpah serapah sebagaimana yang dicatat dalam surah Al-A'raf, makkedai adanna setangngero, "Qala fabima aghwaytani la aq'udanna lahum siratakal mustaqim." Eh Puang, nasaba purana tatanro-tanro Puang, tahukunna Puang, maka mulai detik ini saya sampaikan kepada Engkau, ya Allah, de'na tu gaga jama-jamakku matu ri lino. Sangadinna elo mana bawa pakalonto-lonto rupa tau, bara cedde ladde mani lisu maringerang ridi. Bahkan pada waktu itu diberikanlah syaitan beberapa keistimewaan. Aga ero? Yang pertama yaitu setangnge tu umuru'na silampe lino. Yang kedua, yaitu setangnge tu ciceng mimmana asera ana'na. Itu setangnge tu engka mo mate, tacciddi-ciddimi tapi megangngi jumbellana tuwoe. Jadi biasa wettunna jamanna Nabi Adam, nulle kapang persentasena seddi tau lima mi seta borongngi, makkokkoe kapang seddi tau 10 ni juta seta borong. Nah, jadi ampe itu penga matoa lino, penga makalelle sipa'na tau, apa magai mega mettona setang lagai. Nah, itu ampe makkokkoe penga sala kedo tauwe, penga populer. Bayangkan hadirin rahmati Allah, itu sekarang fenomena itu yang penting terkenal, langsung malomo engka dalle'na, apa magai yolli maneng ekko stasiun televisie, diundang menjadi bintang tamu, padahal sidongenna degaga manfaatna. Pada ero sere'na soro turi terrie, korane di wella da bea'na ro. Terri, terri-terri. Weh, yundangi lo Jakarta. Magani makkue lenynya'ni. Pak magai mulai lagi tidak populer. Kasi tu makkokkoe mahasiswa UGM. Bahkan hadirin rahmati Allah, ada seorang mahasiswa UGM yang pernah menjuarai lomba internasional, tapi karena tidak viral, de nasala kedo, de nakapojiang, tidak diundang televisi. Tapi baru-baru ini ada juga mahasiswa UGM diwawancarai oleh konten kreator. Wettunna wawancarai ro pas istilah bercanda, bercanda, wih, langsung lai diundang maccenne okko televisie. Engka ibu-ibu tellu appona macca goyang TikTok, viral, yundang si. Magai matoa mettoni je tu lino. Ye penga sala gilinga, penga napoji tauwe. Kenapa magai? Mega mettoni tu jumbalana setangnge paborong. Itu ampe makkeda Nabitta, pakessingi lopimu, pakessingi agamamu, nasaba lino tu seperti itulah. Makin hari makin tua dan dunia itu diibaratkan oleh Nabi, makkeda tu linoe naseng pada tu laona tomatoa kaleddong ibedda-beddaki. Ya. Hadirin rahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kita kembali. Apa permintaannya tadi setan itu? Yang pertama, erengi umur silampe liwu, kemudian yang kedua, diberikan kekuatan untuk menembus pembuluh darah, bahkan relung hati manusia. Gangkanna lanjutan ayat tadi ini, aga si napau setangnge kero, sebagaimana yang diabadikan dalam Al-Quran. "Tsumma la'atiyannahum min baini aidihim wa min khalfihim wa an aimanihim wa an syama'ilihim wa la tajidu aktsarahum syakirin." Matu Puang, kami akan mendatangi dan menyerbu manusia itu min baini aidihim pole yolo, wa min khalfihim pole monri, wa an aimanihim dari samping kanan, wa an syama'ilihim dari samping kiri. Inilah keempat penjuru mata angin yang menjadi strategi setan untuk melumpuhkan umat manusia. Tentu makkutanaki. Kira-kira aga jero massu'na setang nakkeda upole yoloi, upole monriwi, upole samping kiri kanang? Tentu engka massu'na ro setangnge. Ternyata ini dijelaskan dalam kitab Ibnu Katsir sebagaimana yang disampaikan oleh Ibnu Abbas radhiyallahu anhu. Makkeda itu ampe makkeda setangnge pole yolo, sitongeng-tongenna makkeda itu setangnge, kami akan membujuk manusia itu barakkommengngi kura-kura teppe'ni ri engkana riasengnge esso ri monri. Bahkan de'na mateppe' ri engkana riasengnge wanua ahera. Makanya dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, iyatu narekko de'na mateppe' toi ri engkana wanua ahera, maka hidupnya semau-maunya. Nah, biasa tu engka tau iparingerrangi, iera-era, ipangaja-pangajari, makkeda magi itu de massempajang sappo, namau banno tu. Amo je tu isi bukummu sippotoni, kada aja yalo massempajang. Iya mato tu sujjadangi tottollo masigi e, mato tu tollisu. Seandainya nalemokki panitia masigi e boka 3 litere, golla 4 litere, tare perreng-perreng. Engka mai tu yani massempajang tu remo tu sapeda singkinna. Narenre, engka mate tu yanu makkabo-abo mi paddukka kampo, we. Pake ga duina, dua tellu kendaraanna. Maraja topa buru walena. Seperti itu pappibalinna, magi je de muassempaja, dega je mitau nakenna paccallanna yasengngeki buru. Nakkeda maddatu neneku mate, depa gaga lisu maccorita makkeda icallaka ko ki buru. Itanesi assempajang-sempajang mono je, de macinna tama suruga, baranya na to tama neraka masessa, to manyameng-nyameng no ko suruga. Pole nega ustaz e mite suruga na macca paui. Wah, engka to tu to makkoro. Pole nega nasa suruga na macca paui. Hadirin rahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, sesungguhnya perkataan-perkataan seperti ini sitongenna tu narekko engka tau paui makkoro sitongenna fasik mi tu. Nassuri ni agamana, musti massadappe mattoba tongeng-tongeng nappa yaddampengi dosana. Namakkoni carana setangnge namarejji yaddampengi ko Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Magi namarejji yaddampengi ko Puang Allah Ta'ala, apa engka sipa'na setangnge nacacca ladde Puang Allah Ta'ala. Aga sipa'na setangnge? Makeddo. Jadi ko engka tu selleng makeddo, ipangajari tennangkalinga, nangkalinga tennatang, natang tennapugo, napugo temmallaku-laku, berarti napugoi sipa'na setangnge. Naiko napigoni sipa'na setangnge te, marejji tu yaddampengi ko Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pada paling nange narekko engka passu werekkada makkoro. Iyatu narekko neraki te madeceng, na depa leppigo aja mo, tasambarang mappau. Minimal akkada bawane lo yoloni matu. Nah, itu tapi ko makkeda ita tope ane rita, werekkada kapere maneng asenna ero. Nah, hadirin rahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, marejji yaddampengi setangnge mage, makeddoi. Dena melo mangkalinga pangaja, dena melo mangkalinga sarang, alena mi naseng tongang. Dena yaddampengi ko Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tentu de to melo tama ko kelompokna setangnge. Hadirin rahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, aga naseng Puang Allah Ta'ala nakorangnge, "Wa annal ladzina la yu'minuna bil akhirati a'tadna lahum adzaban alima." Nigi-nigi tau naseng ri lalenna arona, ri lalenna atinna engka simperre kama-kama tentang keraguan adanya namanya hari akhirat, maka sitongeng-tongenna paccallanna Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala temmaka peddina. Nah, jadi nangka ketika engka tongeng moga jero, engka tongeng mo, bahaya itu paccallang. Hadirin rahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian yang kedua, jadi ero nange pertama ero makkeda setangnge min baini aidihi pole yolo, setan itu macca tongeng itu setan itu. Sadar betul itu setan. Makkeda riasengnge yolo itu adalah simbol akhirat. Jadi masa depan manusia itu adalah akhirat. Masa depan yang hakiki, yang sesungguhnya adalah wanua akhirat. Yaitu narekko ko lino engka istilah masa depan, itu masa depan yang semu akan berakhir dengan sendirinya. Dan mungkin sangat sebentar sekali. Tapi masa depan yang hakiki, masa depan mannennungeng, tentunya itu adalah akhirat. Dan setan sudah sadar dengan hal ini. Makkeda itu masa depatta ri rupa tau itu akhiratna mi Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, iyana masa depatta melo nasolangi. Jadi ko engka tau de nasadar makkeda kenro monro masa depanna, berarti macca itu setangnge daripada alena. Kemudian kedua, wa min khalfihim. Pole monri. Aga bettuanna ero makkeda setangnge pole monri? Sesungguhnya setan itu mendatangi manusia, berusaha membujuk dalam relung hatinya. Barakkomengngi rupa tauwe maladde napoji yasengnge lino, mencintai dunia secara berlebihan. Gangkanna narekko maladdeni napoji lino, lennye'ni paringerranna okko ahera, iyako napojini lino, dena najampangi hallala halulu naluta maneng, taroko masola narekko madeceng moka, taroka nakkada-kadai tauwe narekko mega moi waramparakku, halal haram, najama maneng. Itulah yang melanda sekarang. Najama manenni tauwe. Wettunna biccu anatta ipangaja-pangajari madeceng, ipanre dalle hallala tennapodo mancaji tau deceng. Sisenna loi sikore tauwe, sembarani panrengngi, engkana anu harang nanre, iyaro anu harangnge mpekke'i mancaji juku, mancaji darai, gangkanna tuli napangaruini karakterna anatta, gangkanna melo toni majjama harang, gangkanna laputto matoa-matoani kasi, anakna maccani majjappa dui, meskipun dui harang, tomatoanna passara mani magai, makkeda de nagaga panreka narekko waceri anakku, gangkanna makkoni ro modelena ro. Hadirin rahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Padahal engka jancinna Puang Allah Ta'ala kepada orang yang zuhud kepada dunia, mengambil dunia dengan secukupnya, dengan seperlunya. Aga naseng Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala lalenna akorang malebie, "Ya ayyatuhan nafsul mutmainnah, irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah, fadkhuli fi ibadi, wadkhuli jannati." Wahai jiwa-jiwa yang tenang, onrong laleng surugaku, anyameng-nyameng isini pappenyameng kai ri lalenna. Onrong laleng surugaku caddi rio, menikmati semua nikmat yang ada di dalamnya. Tapi hadirin rahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, orang-orang yang mengambil dunia secara berlebihan, bakka gara-gara lino de najampangi akhiratna. Sebelum tadi surah Al-Fajr ini yang terakhir, ternyata engka ayat maddiolona Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Aga naseng Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala? "Yaqulu ya laitani qaddamtu li hayati." Iyaro maturo nappa manengngi pada pole amaingakenna. Apa magai ipitanni neraka. Magiro keadaanna wettunna ipitangngi neraka. Sebagaimana juga dalam surah Asy-Syajadah, "Walau tara izil mujrimuna nakisu ru'usihim inda rabbihim, Rabbana absarna wa sami'na farji'na na'mal shaliha inna muqinun." Engka manenni patunrui rupanna ri yolona Puang Allah Ta'ala dalam keadaan menyesal, dalam keadaan ketakutan kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pada gora manenni mabbettang langi, "Rabbana, e Puang, absarna, e Puang, witani." Kadai Puang Allah Ta'ala, aga muita? We, wita maneng te Puang, wala-wala deceng. Witani kareso-karesona te wasengngi ro mareso bawang te narekko pigau'i deceng, Allah, eganna pale pamale'na, eganna pale decenna. Akkedasi jadi magani, wasami'na, e Puang, wangkalinga toni. Kadai Puang Allah Ta'ala, aga muangkalinga? We, wangkalinga te pakerra-kerra Puang lalenna naraka. De taddampengi, tapatoba-toba. Sininna ero pura ero mabangka e, maborro e, makkale lo yolo no matu, ita topa nerita, weni tatoganni Puang, wangkalinga kerra-kerra. Kadai Puang Allah Ta'ala, jadi aga natu pattujummu, Bo? Kadai farji'na, e Puang, palisu laloka. Kadai eloko lisu maga. Kenro ko lisu. Na'mal shaliha, melo na makkamala saleh Puang, melo na mancaji tau deceng, tau kanja. Inna muqinun, matappa tongenna Puang, katonga sayasang. Kadai Puang Allah Ta'ala, pura tona tu yale kesempatan. Purana ipangajari, mappangaja te ri masigie, mappangaja tomatoa ri bolae, mappangaja anggotamu ri bola-bolae. Tapi makkeda matokko ita tope ane rita lo yolo no matu, engka mana sai muduppani. Ya nagaga laleng. Seperti itulah keadaannya. Dalam surah Al-Fajr kembali lanjutkan, "Fa yauma idzil la yu'adzibu adzabahu ahad." Iyaro wettero, de gaga pada-pada batena Puang Allah Ta'ala pacalla. Betul-betul iyaro wette de nagaga wedding matero ipacallanna Puang Allah Ta'ala. De nagaga yaseng parseba bua. Pokokna dipertanggungjawabkan setotal-totalnya. De nagaga yaseng sogo-sogo. Wala yuthiqu wathaqahu ahad. De to nagaga pada-pada batena Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala pawarekkeng patarungku. Ko dulino, ko itarungkuki, ya, pongko mero nasengnge tauwe D3, dui dekke dalle, orang dalam, ai, wedding moti kura-kurangi, wedding mo berubah. Ko puraki nahukum mati tauwe, tolo bandi-bandi, makko motu mati, pakkalu-pakkalu, lolos si dari hukuman mati. Seperti itulah keadaannya dunia. Hadirin rahmati Allah, tapi akhiratna Puang Allah Ta'ala de gaga pada-pada batena Puang Allah Ta'ala patarungku. De metto naleppa kenreki mello. Hadirin rahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi nakkelorengi Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala kita zuhud terhadap dunia. Yaitu narekko zuhud terhadap dunia begitu besar nikmatnya. Seddi sahabana Nabi sallallahu alaihi wasallam ritella Abu Dujana. Nah, iya Abu Dujana salah satu sahabat Rasulullah yang berasal dari kaum Ansor. Iyaro wettero Termasuk dia ini sahabat yang banyak kelebihannya. Termasuk semua peperangan yang pernah dilakukan Rasulullah, dilakoni Rasulullah, semuanya Abu Dujana ikut terlibat di dalamnya, bahkan selalu berada di garis terdepan. Bahkan mate Nabitta, sempat dia ikut berperang bersama Abu Bakar As-Siddiq, menumpas nabi palsu yang bernama Musailamah Al-Kadzab di perang Yamamah, dan pada akhirnya meninggal di situ, wafat, syahid di situ. Nah, bahkan kelebihannya, satu-satunya orang yang berhasil mendapatkan pedang yang ditawarkan oleh Rasulullah, para Nabitta. Engka nengka wettu napatteppu-teppui sahabatna. Kemanai sahabat terdekatna koro, makkatenni peddang Nabitta, aga napong Nabitta. Siapa yang mampu menunaikan hak Allah di pedang ini? Iyaro maju maneng sahabat, "Iya, ya Rasulullah," dene palaba. Lebbi 10 sahabat maju, de gaga elengi ro peddangnge. Sangadinna maju Abu Dujana. "Ya Rasulullah, saya sanggup." Makkutana Abu Dujana, "Aga memang hakna Puang Allah Ta'ala kutu peddangnge tu?" Ah, kan Nabitta, "Iyena utajeng-tajengnge pakkutanae." Makkedai Nabitta, "Iye hakna Puang Allah Ta'ala ko peddangnge, iye muruntu bali, pokokna aja muanennengi, narekko tania peddangnge polo-polo, iko polo-polo." "Ya Rasulullah, saya siap dengan jiwa dan raga." Dia yang berhasil mendapatkan pedang itu. Itulah kehebatannya Abu Dujana. Meskipun selalu gemilang dalam peperangan, tapi dia mengalami kesulitan hidup, kesulitan ekonomi. Kadang ka wettu kasi, iyana pura massempajang subuh, depa nello doang, naluppa. Pura nau mabbere sala, "Assalamualaikum warahmatullah, assalamualaikum warahmatullah." Luppa ni, lari ni made. Beberapa hari seperti itu, engka sahabat mallaporo. Makkeda, "Surona Puang Allah Ta'ala, engka jero sahabat taro Abu Dujana, na pura mabbere sella, tappa luppa bamme. De mana nonro massikkiri-sikkiri, mello doang untuk idi ga untuk pribadinna, ka tappa luppa bami." Ero Nabitta sibawa Abu Bakar nalao nange Abu Dujana. Makkeda Abu Dujana, "Sahabatku, maji nengka makkoro kedomu, pura mu mabbere selleng muluppa, onro-onro samo lo radda-radda ko masigi e." Iyaro Abu Dujana ro menari napas panjang-panjang, kemudian menghempaskan secara perlahan-lahan, seraya berkaca-kaca matanna, melo mitti e matanna. Makkeda, "Makkeja sitongenna ya Rasulullah. Elo matokka monro massikkiri-sikkiri sibawa idi, tapi engka gaga wangga lebih penting daripada sikkiri ini." Makkeda, "Magai?" "Iyaro ko sia anakku ro bolero, we, de nengka namesso, sipuna tau de nengka namesso. Makan seadanya, apa liwa ladde kasi peddiku. Nairo bali bolaku ro, engka pohong kormana liwa tanrena. Neko wenni ko pole bara e pole angingnge, niriangi ero bua karomana ro, taddenna-denna-i. Nokko maneng pakaranga bolaku, taddempa iyaro bua tasa'na ro. Jadi mitauka narekko de ulisu sijappulungi, namoto anakku nasaba to maliwaseng namatteru manre ro bua karomana bali bolaku. Jadi ampe tu lisuka masiga sebelum moto anakku ri wettu subuh, lisuka masiga pulung maneng ero nangnge buana, bua karomana bali bolaku maddudu-due, nappa upalisu appemang. Apa engka nengka wettu terlambakka lisu ya Rasulullah, engka memanni anakku pulungi ero bua karoe, bahkan engka namanrei. Wettunna engka ko sumpanna, lao koti sumpanna, lao sureng luai, amero naluai ubawatto bali bolaku. De umelo matu napakasiri anakku ri seri monrinna Puang Allah Ta'ala, makkeda magi nengka mupanreng anu harang anamu. Batena Abu Dujana mappikkiri tentang hari akhirat. Batena Abu Dujana pikkiriki dalle halala'na anakna. Makkeda, "Anak, aja mupakasiri ka anak, luai tu. Iko de muluai, iya koti. Aja mupakasiri ka seri monrinna Puang Allah Ta'ala gara-gara manre ko anu harang." We, iyaro wettue terri lada Nabitta macco, terri Abu Bakar, terri siterri-terrina, we sahabat, de wisseng keadaanmu. Apa yang terjadi? Iyaro Nabitta sallallahu alaihi wasallam, dia mendatangi tetangganya ini, tetangganya munafik ini, dia datangi, dia nego. "Eh, silessureng, engka wangkalinga makkue. Dega je macinna tu silessureng pabbelliangnga itu karomamu. Welli masolipi. Iyaro melo wellangngi matu lao sellei karoma ri lalenna suruga. Kurma yang tumbuh di surga, buahnya seperti berlian, akarnya seperti emas, batangnya seperti permadani. Iyaro matu passena ko suruga. De pala waja ko make, tapi lau jaming, iyaro agaga muale matu ko pamale'na suruga. Bettuanna bicarana Nabitta, ye ko malengnga itu karomamu sitoe, lau jami ko tama suruga, tapi makker namanya tau sekke, orang munafik, de gaga pikiranna lettu koro. Makkeda ko najanci ka Nabitta tu tama male suruga ero ge, ne ko tama te suruga, de no dimassu paimeng. Berarti sa suruga ka, tapi na karena keddikenna saba sekke kenna, aga napodangi Nabitta, de gaga pikiranna lettu koro, makkeda ide ya melo mappinra makko tu, welli kontappa. Tau cacca mappinrangngi, oto massinga yolo pi macai to risinga e naidi. Gangkanna dinrahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, gagal usahanya Rasulullah. Tiba-tiba dinrahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, maju Abu Bakar. Yang saat itu mega metto duitna Abu Bakar. Aga napa Abu Bakar? Maka napake silessurengnge. Pabbellina itu siaga-siaga melo mubalukangngi, plus engka karomaku iya ko dare'e 10 to, itu kurma terbaik, varietas terbaik, depa gaga to tanengngi sangadinna iya mi bawang, ala nero sitoe. Maka deko maka tu pale, oke. Iya renni kasinange ro karoma ero bali bolana. Ih, iro nange la munafe ro bali bolana ro. Bo, wettunna pura nange yalli soli nange karomane, lisu caritangi benena, turimmi cawani sibawa benena, koe nyameng paro idi. Yalli soli karomata. Engka topa 10 to passelena karoma terbaikna Abu Bakar. Ne nappa ero karomata tette mai monro ko elo bolata. Jadi yolo mokki matu manre daripada bali bolae. Sisenna marioi matinro nabettu rio. Sisenna moto i pammasena Puang Allah Ta'ala. Lette itona karomae ko tanana nange. Abu Dujana, pammasena Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hadirin rahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, itulah kisah bagaimana sahabat-sahabat Rasulullah begitu menekankan yang namanya rezeki halal. Nah, kemudian, lampe ladde ji kapang. Wa an aimanihim. Aga yaseng wa an aimanihim? Dari samping kanan. Aga bettuanna ero nakkeda setangnge ro dari samping kanan, bahwa sesungguhnya setan itu akan mendatangi manusia dari arah kanan untuk membisikkan manusia, napakawase-wase rupa tauwe, barakkommengngi ragu-ragu tentang syariat agama. De nakkeda koro penjelasanna makkeda membisikkan kepada manusia supaya dirusak oleh aliran sesat. Tapi makkeda koro penjelasanna ro supaya meragukan yang namanya syariat agama. Karena memang sejak dari dulu, iyaro Nabitta de metto nengka nakkitoreng yasengnge aliran sesat. Apa magai? Yaitu narekko aliran sesat, magampang itandai, magampang irisseng, dan selama Indonesia berdiri, ye nengka aliran sesat, pasti semuanya masuk di penjara. Termasuk riolo ro engka ritella Ahmad Musaddiq, Gerakan Fajar Nusantara, Gafatar, bahkan engka yaseng Lia Eden, bahkan ko Jawa engka tau mengaku nabi, yaseng Tukimin. Jadi makkeda koro pangikutna Nabi Tukimin, maka nakalelleng. Itu ko to massalawa, "Sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallim." Coba gare ko ero nabinna Tukimin. "Sallallahu ala Tukimin." Ka majaya kelinga. Bahkan ada yang pernah mengaku sebagai malaikat Jibril pun berakhir di penjara. Jadi hebat ladde di polisi te Indonesia. Ya ko polisinna Amerika, FBI, CNI apa, AI na, AI. Paling teroris itu penjahat mina tikka, tapi polisi Indonesia berhasil memenjarakan Jibril. Ini dettania tu nakkitoreng Nabitta, ya, aliran seperti karena kenapa? Gampang ditandai, cepat dimusuhi, dan cepat dimusnahkan. Tapi aga maladde nakkitoreng Nabitta, orang-orang yang sama dengan akidata, pada-pada ki selleng, tapi saling menyesatkan lantaran perbedaan memandang fikih dan perbedaan bermazhab. Inilah yang berkembang sekarang, yaitu riolo sahabat e, Iyeko engka tau de nengka nassempajang naluru tappa massempajang, terri-terri sahabat e lokka doi sukkuru saraya mengumandangkan Allahu Akbar, nappa nakaddau sahabat e. Mario nyawana mite tama masiji. Bahkan kadang ka wettu pangulutta Umar, wettunna kapere mopa elo tama muni Nabitta, nagenrung-genrungi pintunna tange'na Nabitta. Baitul Arkam pada waktu itu engka maneng sahabat sipulu-pulu, termasuk ada Sayyidina Hamzah, macannya padang pasir pada waktu itu. Wettunna genrung-genrung makkutana Hamzah, "Niga tiko?" Nakkeda, "Iya Umar." Maggerra Umar. Wah, makkeda Hamzah, "Wah, kesempatan untuk muni Umar magai." Alena nappalaui. Jadi gampang lai rippung okko, apa megaki alena to pallauiki. Nakkeda Nabitta, "Tennakko aja macai." Bakkai bukkareng pintu Umar, sampa mopi akkatenni allonna bajajunna okko Hamzah, apa itu Hamzah tau betta, tapi okko lempue betta. Yakkatenni allonna bajajunna. Wettunna yangkalenni allonna bajunna, ke Nabitta, "Fakkoniro. Tennapodo iya nanasa Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala bahwa Islam akan mengalami kejayaan kepada dua Umar." Dan ternyata, din rahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, pernah saya jelaskan bahwa yang dimaksud Nabitta itu Umar bin Khattab, kemudian Umar bin Abdul Aziz. Ternyata setelah ditelusuri sejarah-sejarah asosorenna, ternyata ini Umar Abdul Aziz juga keturunan daripada Umar bin Khattab. Wettunna nangero lettu koro, aga napau Umar, "Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu annaka Muhammadan ya Rasulullah." Matterru kaddoi Nabitta, gora-gora sahabae, "Allahu Akbar, Allahu Akbar." Padahal tauna lai caccana ladde, tapi tame selleng, nakenna hidayah, loloi amaingekeng, mancaji silessureng ikaddaui. Tabbale tosi makkokkoe. Iyaro carata mappangaru, carata maddakwah, ipangarui tauwe barakkommengngi tame ko kelompotta. Amo pada-padaki jamaahna misalnya An-Nur, pada-padaki jamaahna ko masigi massempajang, tapi iye ko dena pada-pada carata massempajang, turi engka mopi ero pengaruh-pengaruh makalele pakkitai mitai. Makkeda mage de je tu to pada. Nah, sementara keempat mazhab ini de nengka saling menyalahkan. Bahkan pernah berdiskusi. Akan engka wettu dari keempat mazhab ini, saya lupa siapa ini yang melakukan ini. Mappangewangi masalah takdir. Aga napau, makkeda itu yasengnge dalle. Makkeda ro siddi ro ulama itu yasengnge dalle, iyalo-alo pitu, nangka fole, bettuanna baca, yusahakapi, to majjama-jama pada engka pole. Mattero ulama siddi ro. Nakkeda, de tosi nakko tu pakku. Iya metto ko pura mettoni, ipudalle, iputoto, amo de ne sale bole, monro bitu dattu, dan nangka to fole. Kare, taroni. Makkoro metta sionni ro mappangewang, de namelo, dan pada akhirnya nakkeda taroni, na bukti gakko bajai. Yennange makkeda yusahakapi dalle, nengka massu nasalai bolana. Wettunna ko pallawangnge we mitai paddara mamati buah-buahan, leppate baliwi pati buah-buahanna. Wettunna purana pati buah-buahanna, yalengngi dua kantong-kantong sebagai sarona. Sisenna nange nuiccani ro dua kantong-kantongnge, nale sikantong-kantong napaleppangi bolana, nabawangngi sikantong-kantong ero ulama purane mappangewang, makkeda mo tudang-tudang ko boleh engka to pole. Nakkeda, borro mino mabboro-boro ni lettu ro. Nakkeda, iya, iya, nasiteni. Terbukti itu wasengnge, iya nange loka majjama ubali tauwe mappaneng, engka tawaku dua kantong-kantong. Jadi wakkaresoi nangka cocok tu adakku tu. Alani. Daripada degaga muanre ku talani. Aga tosi napauwiro. Engka toni terbukti toni adakku. Monro mabbolaku massikkiri tudang-tudang mello doang ri Puang Allah Taala, natappong bawang sikantong-kantong. Degaga ujama, cocok manammo. Jadi aja na to mappasala-sala. Takkuasai manenni gennangnge, paddissengenna empat e masa melo, tamelo pasale narekko de napada tapugau tau e, nappai oli-olina e yagguri, melo manenni pasala tau e. Dan itulah yang ditakutkan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dan terakhir sekalian dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, wa min khalfihim, dari samping kiri, aga yaseng samping kiri, bettuanna baca makkeda, dalenna ro penjelasanna, makkeda syaitan itu membisikkan ke dalam hati manusia, barakkommangi narekko deceng melo napigau matana pappeneddinna, narekko ja melo napigau tappaluang wattuna maringeng pappeneddinna tappa engka modala'na. Joli lo mappangaji assu atinro mo matakko ka pole ka makkompro e wenni melo kasi lo massangki ko baje melo kasi lo mapparingalla ko sangadi. Matakko ladda kakkasi. Nalo. Sisenna nangnge ro poleni mappassangki, poleni makkomporo, nengka sibana ketolo saja bola rondangnge, engka gare to koro sponsori hadiahna matu attandangengnge, maka dono pale matu to jokka, padahal matekko naseng arena ro, tapi narekko urusan anu maja, wah, tappa maringeng, tappa engka modala'na, tappa engka wettunna. Iyana narekko engka tau makkoro modele'na, berarti napangerui setan dari samping kiri. Hadirin rahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, empat penjuru mata angin yang disampaikan setan itu adalah kelemahan manusia sebenarnya, strategi dan kekuatan setan. Tapi empat penjuru mata angin ternyata engka dua, de'pa narampe setangnge. Agero, iyane yase sibawa yawa. Inilah kekuatan kita umat Islam. Kira yasa yawa sibawa yase, yase, iya jeppi makkeda de puas sarinna Puang Allah Ta'ala, to majjancu tu so Puang Allah Ta'ala. Yawa, ipaddupai, makkeda betul-betul kita massompa di Puang Allah Ta'ala. Pekko carata paddupai, ipasuju rupa malebbita ri yolona Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, ipasuju rupa malebbita ri yase'na sujjadangnge. Iyanaro yaseng yase sibawa yawa, dan siapa yang selamat? Orang yang memahami yase sibawa yawa. Saya kira, pangka to tu engka sewangkaling tale cita pawi Pung Aji, pangka to tu mau ko parisi makkada, cicaccuku, cicaccenga, jaji ala lolo lisa. Wah, kena nyameng tu. Jalangkote lagi de nakkerese, tollo melli pasae lame, tollo melli pabbumbu, to melli kaulu, de ne lama tarigunna ijenno, de na melo jaji, aga natu narekko ala lolo lisa upajaji, cenga musi bacuku. De na jaji, yakkerese pati yasengnge ahera. Saya kira itulah yang sempat kami sampaikan, mudah-mudahan dapat barakah Allah Subhanahu wa Ta'ala, lebih dan kurangnya mohon dimaafkan. Wallahu muwaffiq ila aqwamit thariq. Tsumma assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.